Қайырлы кеш, өнер сүйер, өлең сүйер қауым. Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен өткелі отырған Қарашада өмір тұратты поэтикалық мюзиклге қош келдіңіздер. Бүгінгі рухани шарамызға ақ батасын беру үшін ортаға Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақтың классик ақыны Серік Ақсұңқарұлын шақырамыз. Құрметті қарағандылықтар, дәстүрге айналып келе жатқан Қарашада өмір тұратты поэтикалық кештеріңіз құтты болсын. Қарағандының руханияты бұрында күшті еді. Әлі сол бабында деуге болады. Етен айтқан сөзі бар. Бір романның сюжетін бір өлеңнен оқуға болады деген. Поэзияны сүю бұл қасиетті іс. Сондықтан бәріңізді мына кештеріңізбен тағы да бір мәртебе құттықтаймын. Енді сөздің реті келіп тұрғанда ортаға бір адам шақырғым келіп тұр. Бүгін біздің Қойлыбай Асанов деген ақынымыз 60 жасқа толып отыр. Қарағандыға айтысты әкеп байлаған, өзінің шәкірттерін өсіріп шығарған Қойлыбай, мерекең құтты болсын, қазақ руханиятының бағына әлі де жасай бер. Қойлыбай ағасын жасаған ілтипат құрметті деп түсініңіздер. Қадірлі өнерсүйер қауым, құрметті жерлестер, шәкірттер отыр осында біраз. Үлкен ағаларымыз, апаларымыз отыр. Мынау өнер кеші, поэзия кеші құтты болсын. Соның алдында мынау елі ескеріп, азды көпті еңбегімізді бағалап, ақын деп ардақтап, осы соншалықты, осы керемет дүние тындыртпасадым деп ойламаймын. Бірақ осы ақын деп ардақтап, иығыма қазақтың қасиетті дәстүріменен шапан жауып жатсыздар. Алла разы болсын, поэзияға іші құтты болсын, қадірлі ағайындар. Адамның жазушы ғой сегізі, кернеген кеудесін ой теңізі, Құдай жазған Құран деген кітап бар, кітап сондай болу керек негізі. Қар ормандай қарасы қаптап тұрған кітаптарға қарашы, аспан менен жердей болды Алла мен адамдардың жазған кітаптарының арасы. Кітапта бар ашып қалсаң не түрлі көктің нұры аймалайтын бетіңді, міне Абайдың екі томы ішінде екі дүние сыйып кеткен секілді. Қарсы алдыңнан қасым шығып егілсе қара томы, қалай оның сеніңше? Құлағына телміргенде қағазға оған Құдай сабырлаған меніңше. Аллай деймін ақтан берді толғаса, ақылыма сыймайтын жан олдаса, айта алмайды мұндай сөзді алашқа жұмыр басты пенде. Он адамның жазушы ғой сегізі, кернеген кеудесін ой теңізі, Құдай жазған Құран деген кітап бар, кітап сондай болу керек негізі. Дірілдерін, күрілдерін құлақ түріп тыңдай қалы, бүгін менің жұмыр жерім бара жатыр күнді айналы. Күн дегенде дүрбелеңде жүріп жатыр майдан әлі, мінбелерде түрмелерде жермен бірге айналады, жермен бірге айналады.
Керуен күнде серуен бірге, тән рухқа суарулы. Елмен бірге, жермен бірге, мен дайналам күн аруды. Күн дайналу мұңды ойлану, көз жастағы көлің мене. Өмір деген күн дайналу, күлге айналу өлім деген, күлге айналу өлім деген. Алтын қаптап асығыңды, босап бір сәт мұңды ойлардан. Қарсал жаңа ғасырыңды, алашанам күн дайналған. Тектілері күлге айналған, тексіздері күлге айналған. Қарсал жаңа ғасырыңды, алашанам күн дайналған. Алашанам күн дайналған. Тектілері күлге айналған, тексіздері күлге айналған. Қарсал жаңа ғасырыңды, алашанам күн дайналған. Алашанам күн дайналған. Заман залым болған соң адам ғаріп. Дана көй деп таныдық наданданық. Клавишке жүгініп, интернетке кітап тозып барады қалам қалып. Кітап қалып барады сөрелерде, шатырларда шаң басқан, төбелерде маздап жанған майшам жоқ бұрынғыдай деп тілеушек мезгілсіз сөне көрме. Сауатсызды кезінде адам еткен сия қалам Дәуіттің заман өткен. Ақындардың қолында планшет жүр, сағыз шайнап түстіне самолеттен. Асық кетті алынбай жілігінде, бұл ұрпақтың суықтау түрімілде. Текеметті баспаған жалаң аяқ, қорқады қара жерде жүгіруге. Саусағында ойнатқан юзбиді, жамандықты сайттардан жиіздейді. Бұл ұрпаққа дауа жоқ, дуаланған. Наурыз той деп көрсеткен киіз үйді. Оғаштау боп естіліп бара дүнім. Кезім қайда шіркін ай, жинаған дала гүлін. Қара қазан көзіме елестейді, қаспақ жалап отырған бала күнім. Сезінген соң ықылас жамиғаттан, қарттарым бар сөз бастайтын шариғаттан. Аңыз ғұмыр алыстап бара жатыр, жан мен тәнім ажырап табиғаттан. Қос өкпені қысқан соң қасан құрып, дұшпан түгіл о топа досандыдық. Бойы болған айтатын сөзі жылмаң, жердің жүзін жайлаған жасандылық.
көктем келді. Мен сені тақымдадым. Өткен кемді ойлармен қарайладым. Қалай жаным табады тыныштықты өлеңдеген. Отпенен тақымдадым. Ойдың төгіп қағасқа ағайранын. Өзің дедім атқан таң арайларың. Ғашықтардың тілі тек ойлар ғана отова қалай білген. Абай, абайлық мен сені тақойладым. Сен жайлы шыр жазғандай талайдарын. Сен ойласам жүректе шабыт шалқып. Шуағымен жібіте жан аймағым. Мен сені тақойладым. Ойлай берем біткенше жан айғайым. Бітіргенше жүректің жанармайын жолдай берем жырымда ұлыңа. Ағарғанша осынау самайларым. Мен сені тақойладым. Ұмытты деп ойлама оңай бәрін. Кездестірер келеді қалайдағын сон айтамын қалғанын осы жырдан. Мен сені тақойладым. Бір күні соқыр жігіт көзін ашты. Шығыстың жырланатын ғазалында, ерекше нұр шалқыған ажарында тұрады соқыр жігіт сырнай тартып, Қарағандының орталық базарында. Тұрады соқыр жігіт сырнай керіп, жатқандай жанарында гүл қайық еніп, лықсиды базар толқын жаған ұрып жабысып балағынан былғай беріп. Өзінше өкінген боп тағдырына ортаққы базар бөлген қалдығына өтеді жүрген шүшір тыйын тастап бұтына қысып алар қалбырына. Көңілмас көз жұмулы жас тәуренің, саз келтіп бәсін білмей басқа өренің, жүректің жырын ғана тыңдай алар. Ей бауыр есіңде ме? Мастау кезің. Есіңде ме мастау кезің? Ей бауыр, тәлкек туса тағдырыңда, түйткіл боп тәңіріңнің жарлығында, шашуы бар тойыңның сылдырлайдау тағдырдың итаяқтай қалбырында. Сырнайлы сырын жырдың ұққымыз кеп, сезімге сергелдең шыл түтқын іздеп, келеміз күй көмірден мезі болып, жанарды жұмып өте шыққымыз кеп. Түніктей өксік көмір өз ұласса, саз болып сыңсыр жырдан сезім асса, бұлғанған жыртың жұртын көріп жиіркенеді ау. Бір күні соқыр жігіт көзін ашса, бір күні соқыр жігіт көзін ашса.
барсың бөктерге, оңыраулатқан аспанды айзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Оңыраулатқан аспанды айзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Сүйген күрең шалап ауылға бір алаңдап, бауырға бір. Ауырады сол жүрек ауырған ауырмағыр. Тартып кеткін келеді сол ауылға, сал күреңді салып қап, сауырға бір. Алшақ ұстап басыңды байбаламнан, қашқақтайсың күмәнді пайдалардан. Қатыспай жағымпаздық жарысына, сөз өстейсің қамқор шайналаңнан. Алашқа бір алаңдап әулетке бір, елден ерек сүргін көп тәулетті өмір. Қиялыңа беріле бергеніңде зір кетеді бір дауыс, ей жетпегір. Бейсауат біреулерге сөз баласың, қас қабағын бағасың, көз қарасың. Төбіңнен жуында кеп төгөз алып көтерер, сүйтіп олар өз бағасың. Менде бәрі жақсы деп мақтанасың, іле шала табанға тапталасың. Жазықсыз бола тұра жер шұқылап, айыпсыз бола тұра ақталасың. Отбасыға алаңдап, отанға бір. Жүк тұрғандай болады жотаңда бір. Алаңдаумен өтеді екенсің өмір дейтін өлшеулі сапар дабыл. Бақытты етіп, біреуді еңіретіп, желді есіп барады өмір өтіп. Жылама дос, еңсеңді көтер тіктеп, жастығыңның барады көбі кетіп. Біреулерге жүргенде есен кетіп, өмір өтер селдетіп, нөсерлетіп. Ағындарға күш жина қарсы жүзер, жігеріңді алмағын бәсеңдетіп. Тірлігіңді бірдемде ауырлатып, өтеді өмір боратып, дауылдатып. Сынақ өмір сағынды сындырса да,
сабыр сақта, күйзелме, түңілме түк. Туған елден жүрекке тауып бақыт, армандарыңда жүргейсін қалықтатып. Өткен күнді ұмытпай еске алсып, өмір әнін шырқайық, шарықтатып. Ұнатамын мен сені дегенменен, көрмегенді өзгеден сенен көрем. Өз обалың өзіңе өзіңнен көр. Ғайып болсам бір күні егер де мен, ұнатамын мен сені. Ұнатамын мен сені, бірақ-бірақ мейіріміңді қайтейін жылап сұрап. Ұнатамын дегенім жасандалы, саған деген сезімім құра-құра. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі, өмірімнің бөлшегі ұнатамын. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі, өмірімнің өлшемі ұнатамын. Ұнатамын мен сені. Ұнатамын дегенім жасандылық, саған деген жүрегім құрақ-құрақ. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі. Сен кездестің, мен жалғыз жүрек едім. Сүйдеріксіз сүйсінген жүрек ерін, сүйдеріксіз сүйсінген жүрек ерін, өңгі айналып кеткендей бір өлеңім. Жазымышымды оқыдың көз нұрыңмен, адам болып кетпес пе өздігімнен, әйелдігін ұстай қап тағдырымның біраз жерін өзгерттің көзгеленген. Әйелдігін ұстай қап тағы бір сәт, жүреккендің жаныма әбігері сап, қанша қызды жүректен қуып шықтың қашқан қызды қайтесің, бәрекел сап. Қалай-қалай құбылды тағды күнім, сен кездестің. Өзгерді барлық ұғым, Құдай сенің нәп нәзік саусағыңмен біраз жерін өзгертті тағдырымның. Алла, сұрауым жоқ.
обалым жоқ. Жәутеңдей қарап көкпелге, елестеп көзге гүл мүсін, жеткізбей қойған көктемге кімдерген алып жүрмісің? Толады білем кейде ішін, ақтарылғын кеп ақпанға. Күндерді өтпес деймісің, ғасырлар өтіп жатқанда. Күндер бар жылдай созылар, жылдар бар өтер бір күндей. Жүрекке бәрі жазылар, шер болып қатып күлдірмей. Күттірдау сонша көктемің, төзімің бекем о қалай. Аңсатса бір күн өткенің, қайтер екенсің отамай. Сен және мен арамызда сұр тұман, сұр тұманның бұғауында бұлқынам. Мені сенен, сен менен суытар. Пенделік іс бір күнәм мен бір күнәң. Ай, ай, бір күнәм мен бір күнәң. Сен және мен арамызда қараша, жүрек сұрар қарашадан араша. Біздің жайды оғар еда өзгелер, жалап жатқан жапыраққа қарасай. Жапыраққа қараса. Сен және мен
қос қиырда тіріміз. Жет алмадық бірімізге біріміз. Көкірегі сағыныштан шерленіп, арамызда елші болар мұңымыз. Ай, ай, елші болар мұңымыз. Сен және мен бұл жазуды нетерміз. Әр жақын, әр мүлде бөтенбіз. Кінәләсіп, сағынысып, өшігіп, екеумізде ан әлемге кетерміз. Сен және мен бұл жазуды нетерміз. Құдайым өзі сақтасын, саспаған ардан. Жырлай бермейміз, әйтпесе, мұндайға шықтық өленші жұртқа, және де басқа қарман. Қуыстана бергесін, жырақтайды мүт, адамдық болмыс, сезімді құлаттай күліп. Жазалап жүріп, жүректі жазбаймыз өлен, тәңірдің сыйын. Біз бәлкім сынақтай көріп. Білмеймін енді сезімнің несі қалғанын. Жаныма батты, еттен ет кесіп алғанын. Жүрегім ұстап, қарсы алдым таңды да міне. Адамдық болмас, махаббат есіл арман. Болса да мейлі, қуаныш тіпті қанша той. Ұйқысыз түнде мазалар мені сонша мой. Естелікпенен жүректі тастап бір күні, өзге қалаға кетіп қалуға болса ғой. Танысың, досың, мұңайып жүрсін демеді. Бір жанның ойдан шықпауы ауыр себебі. Өзге қалаға кетіп қалуға болады. Өзгермей қалған ойың болмаса кедергі. Бір қыз бар еді, жанары жәудір, жаны гүл. Айтарсың бәлкім, жазады мұң дәлі жыр. Адамдар ғана өзгерте алады біздерді, қалалар бізді өзгерте алмайды бәрібір. Адамдар ғана өзгерте алады біздерді, қалалар бізді өзгерте алмайды бәрібір. Тапсырлаумен, ғұмырлық өмірмен, жапырақтар өлмейді құлайды. Жайрап жанып қолайлықтың қайтта, мамағарсың қолды қосырайды. Әзір жүрек, жай қалған күн жақ.
адамзатқа сапар мен айтары көп. Үлкен үміттеді, жас шығыпта. Ақ көрпені тазда кермек берді, аяз қысы мезгілсіз жендеттерші. Табиғаттың ең адал перзенттері, қош болыңдар, көктемде кездесіңдер. Күрең менің әреңі, қош енді қош бол күрең көп. Жаз келер және шап жасып, жақсылық тағы тілермін. Жадырап өмір сүрермін. Қош енді қош бол күрең күз. Қош енді қош бол күрең күз. Күрең мұң саған жіберді. Күлермін деп ем түнерді. Білермін қалай білермін. Жыртылып жатыр күрең жер, күрең жер тозған кілемде. Күрең тау анау күрең бел, күрең бел жиған кілемде. Жас келер және шап жасып, жасауын жердің түгендер. Қош енді қош бұл күрең күз. Күрең мұң саған жіберді. Күлермін деп ем түнерді. Білермін қалай білермін. Қош енді бұл күрең күз. Күрең мұң саған жіберді. Күлермін деп ем түнерді. Білермін қалай білермін. Шеберді, күлермін деп
жүрем түнерді. Білермін қалай білермін, күлермін дедім түнерді. Қош енді қош бол күрең күн.